Anak dari hasil perzinaan tidak salah. Yang salah laki-laki dan perempuan yang berzina. Pane na salah ureuëng nyan. Cuma karena jeuet di luar nikah, geukheun aneuëk zina untuk tapiléh keu peumimpin geubri huköm meukruh. Nyan peumimpin baik tingkat nyang paleng rendah sampai tingkat atas. Geuchik, dinoe ka na peucah lom gampông, lorong, dusun, geuchik, camat, bupati, wali kota, gubernur, presiden. Sah-sah saja. Karena watée geutuléh inan Islam, balek, berakal, merdeka. Hanjeuet ureuëng inong. Hanjeuet kafir. Jadi cuma karena namanya keturunan yang tidak baik terjadi di luar nikah, geubri huköm makruh. Hana masalah. Jadi geutanyoe bék takucilkan ureuëng nyang hasil daripada perzinaan bunoe. Cuma bék that pih tabeuet. Biasa-biasa mantong, cuma teuh-teuh nyang han geubi piléh ureuëng nyan dalam agama geutanyoe bék tapiléh. Demikian.